Завьял ёросысь шаертодонъя музее та нуналъёсы пырисьёс ӧжыт ӧвӧл. Лыкто школьникъёс но, арлыдоос но. Таяз радэ Завьялысь реабилитацияя центрысь лыктӥзы. Учко, кылзо. Музейысь валтӥсь ӧнерчи Оксана Пестрикова вера: суредась Игорь Безносов Верх-Люк гуртын вордӥськиз но будӥз. Дышетскиз УдГУысь худграфын. Трос амалъёсъя ужаз, но татын солэн графикая суредъёсыз интыямын. Пуштросэз огшоры гурт улонысь басьтэмын: фольклор, мифология, адямиос. Со валтӥсез Игорь Безносовлэн ужъёсаз. Известно, что Безносову нравилось изображать на своих работах своих односельчан. И даже местные жители могли угадывать, кто изображён на той или иной работе. Да, тут дед Михей изображён. И вот он изображён на такой машине, которая сделана из валенка. Тут зимний вариант, у нас летний вариант. И вот он куда-то полетел по своим делам. Музейысь ӧнерчиос тунсыко каризы адӟытонзэс ас ужъёсынызы, улӟытӥзы шуыны луоз. Таиз суред «Возил мужик дрова на петухе» нимаське. Воргорон Верх-Люк урамтӥ мынэ, атасэз чиборъё. Сыӵеен адӟизы сое татын ужасьёс. Адӟытон узырмытэмын вашкала арбериосын но. Соос вань суредъёсын. Гуртэ ачим ӧй ни ветлы. Адӟылӥ, ачим ӧй ветлы. Мумилэсь, аилэсь адӟылӥ. Вот соос гуртэн ветлӥзы. Укатэн ужаме вань аслам тоже. Мынам тоже гуре вань. Укатэн, мар, чугунка отчы понӥськоно. Картош отчы мед ческыт луоз. Вот, озь. Но та арбериос, калык верамъя, ветнаськонын, пӧртмаськонын яке утиськонын но кутӥсько. Кылсярысь, ухватэн тунаськон дыръя нылъёс асьсэды эгесэ котырто вылэм. Адӟытонын интыям удмурт дэремъёс но юнме ӧвӧл. Игорь Безносов вера вылэм, кызьы артысь Динтём гуртысь черке мынӥсь удмуртъёсты нырысьсэ адӟиз. И на него произвело огромное впечатление, когда из тёмного леса выходили нарядно, ярко одетые женщины в каких-то красочных, сказочных нарядах. И он представлял, что они живут где-то в лесу, и, наверное, у них там маленькие домики. То есть он придумал уже тогда целую сказку для себя, целый мир. Тӥни озьы гуртын будэмез, удмуртъёсын артэ улэмез Игорь Безносовез тунсыко ужъёс быдэстыны бурдъязы. Суредъёсаз гротеск но сюрреализм. Зэмос но со дыре ик малпам гурт улон, ӵемысь серем пыр. Адӟытон Завьял ёрослэн 85 ар тырмон юбилееныз герӟамын. Игорь Безносов но солэн ужъёсыз ёрослэн историезлэн ог люкетэз уго. Светлана Добрякова, «Иворъёс».